So guys, fini our vlog bang ke cover video shooting vlog sinang thona paklang po lasi non bang ke lapu bang ke Charlie log lojo lasi non nilitum shooting po pusi nilitum jisik bom lo lasi nilitum tanang lang dum bomo nilitum non dak location long nang le alo lasi non bang ke nilitum shooting po pulo alasi nanglitum ta nanglang dun bomo totang te nili shooting juntu shooting blocks jodi lasi lahai juntu location lasi nangling dun pan napaklang po kantong kemene napaklang to nanglang dun bomo te jo dim ke theo amasi nilitum non bang ke jodi ani kang sambo lasi masi kamera ta chalu eda type lasi nanglang nun bomo to tang de next scene sinanglang nun bomo So guys, arni ta kang samlo lasi nilitum non bang ke shoot tangalo lasi hem chedam pulo lasi nanglitum tame nili channel long subscribe ha lasi non nilitum dambom ke dam pulo jo non kason adi lapu ke kan konane jo ke kan bang futa choy chen salo lasi non nilitum hem an dam pulo lasi nilitum to tangte mo next le chetong thuna nanglitum ta nili channel long subscribe tha share